Tere, head matemaatikasõbrad! Mina olen Allar Veelma ja tänases videotunnis me lahendame 2016. aasta kitsa kursuse teise osa esimese ülesande. Kui te võite rahulikult video pausi peale panna ja püüdke see ülesanne nüüd ära lahendada ise või vähemalt siis nii palju kui ise suudate. Näete, meil on teemaks siis kolmnurk. Kolmnurga kaks tippu on antud, kolmas tipp on määratud vektoriga ja tahetakse nelja asja. Nii et video pausi peale ja lahendage. Nüüd on see paus ilmselt teil läbi, midagi olete suutnud ära teha, aga võib-olla ei hakanud pausi peale panema, et tahate kohe teada, kuidas siis lahendada. Nii et ega pärast seda, kui on punkt 1 ära tehtud, võiks selle video pausi peale panna ja punkt 2 ära teha. Märgime ära punktid A ja B. Nii et tuleb teha joonis. Siin võib võtta nüüd vabalt ka ühikuks ühe vihiku ruudu, kuna me siin midagi ei mõõda, ega pilt on ainult siis selline näitlikustamise mõttes. Vektor B, C. Punktis B liigume punktid C. Näete, koordinaadid on miinus 10 ja miinus 1. Ehk me liigume punktis B 10 ühikut vasakule 1 ühik alla. Olgu selle vektori BC alguspunkt siis 8 ja 5, lõpppunkt x, y, 1, siis vektori koordinaadid saadakse lõpppunkti koordinaatidest, lahutatakse alguspunkti koordinaadid, x ühest 8, y ühest 5. Need koordinaadid on meil teada, miinus 10 ja miinus 1. Nii et teeme natuke siin arvutustööd ja saame kätte, et x1 on miinus 2 ja y1 on 4. Tegelikult paistis see pildi pealt ka välja, kui me punktis B 10 ühikut vasakule ja ühe ühiku alla liikusime. Aga nüüd tegime ka arvutus ära. Nii et esimene ala ülesanne on meil lahendatud, vastus on käes. Punkt C on koordinaatidega miinus 2 ja 4. Nii et näete, see on meil kõik tehtud. Nüüd teine ala ülesanne küsitakse lõigu A, B pikkust. Mina lahendasin praegu selle ülesande niiviis, et ma leidsin vektori. Vektor A, B. Muide vektorit ei pea tegema, võib võtta kohe lõigu ka. Aga võtsin meelega vektori, mul seda vektorit pärast võibolla isegi vaja. Või saab ka ilma hakkama, aga no, elame näeme. Vektor A, B. Lõpppunkti koordinaatidest lahutame alguspunkti koordinaadid. Nii et vektor AB ja kui pildi pealt vaadata, siis liigume ju neli ühikut paremale ja kaheksa üles. Nii et punktist A punkti B liikumisel. Vektori pikkus on võrdne ruut juurega koordinaatide ruutude summas. Seda peab peast teadma. Nii et vektori AB pikkus on ruut juur 80. 80 on 16 korda 5 ja ruutjul 16 on 4, et saame natuke teha lihtsamaks. Nii et selle lõigu, ehk siis selle kolmnurga külje AB pikkus on 4 korda ruutjul 5 pikkus ühikut. Ja siia loomulikult ei sobi kirjutada siis sentimeetrit, sest ega me ju pole väitnud kusagil, et see pikkus ühik on sentimeeter. Nüüd küsitakse sirge AB võrrandit. No selle sirge võrrandi leidmiseks on mitu võimalust. Ma näitan teile, kuidas seda saab teha kahe punkti abil. Sirge võrrand kahe punkti abil. Pange nüüd video pausi peale ja leidke see võrrand. Nii et olgu siis punkti A koordinaadid x1, y1, punktil B siis x2, y2. Kui sirge võrrand on meil kirja pandud, siis me saame ju need arvud siin sirge võrrandisse asendada. Nii et asendame need arvud siia sirge võrrandisse. X miinus x1, x miinus 4, x2 miinus x1 on 8 miinus 4, siis tuleb y miinus miinus 3 ja 5 miinus miinus 3. Nii et näete, panime kõik kirja. Nüüd natukene siin siis teeme arvutusi jällegi, et saame nendest topelt miinusest lahti.
ja nüüd on siin jälle edasi liikumiseks mitu võimalust. Ma kasutasin siin võrde põhiomadust. Nii et 4 korda y liita 3 on sama, mis 8 korda x miinus 4. No järgmine loomulik käik on sulgude avamine. Siis arv 12 viiakse teisele poole. Märk muutub. Ja nüüd jagame selle võrduse mõlemalt pooled 4-ga. Ja ongi meil siis sirge võrrand leitud. Y on 2x miinus 11. Paneme nüüd video pausi peale ja saame ära teha ka siis selle ülesande, viimase ala ülesande. Näete, küsitakse nüüd tipud C läbiva ja sirgega AB ristuva sirge võrrandit. Sirge AB võrrandi me just äsja leidsime. Nii et meil on vaja siis leida antud sirgega ristuv sirge, mis läbib ette antud punkti. Vaadake, kahe ristuva sirgega on lugu niivisi, et ristuvate sirgete tõusude korrutis on miinus 1. Ja me saame selle otsitava sirge tõusu kohe kätte. Sirge AB tõus on 2, järelikult otsitaval sirgel on tõus miinus 1 kahendik. Ja nüüd on olemas, näete, meil üks punkt ja tõus. Nii et otsitava sirge tõus on siis miinus 1 kahendik. No siin ma veel selgitan, näete siin nüüd seda, et tõepoolest, et ristuvate sirgete tõusude korrutis on miinus 1, siis järelikult selle otsitava sirge tõus on miinus 1 kahendik. Ja vaadake, nüüd ilmus siit ka kattealt välja siis sirge võrrand punkti ja tõusu kaudu. Punkt on meil siis punkt C koordinaatidega miinus 2 ja 4 ja tõus on miinus 1 kahendik. Otsitav sirge järelikult on miinus 1 kahendik x liita 3. Ja kui me nüüd vaatame selle sirge all koordinaati, siis see pildi peal on 3 ja meie võrrandis on ka 3, nii et näete klapib. Me oleme kõik 4 ala ülesannet ära lahendanud ja vaatame siis vastust. Või õigemine paneme vastuse siis kirja. Nii, aga see on juba nüüd teie eest siin ära tehtud, aga eksamitöös peate te korralikult ülesande lõppu või iga ala ülesande järele panema siis vastus, nii et näete vastus. Ja sellega on meie ülesande lahendatud, 10 punkti on siit teenitud, nii et kohtume juba järgmises videotundides, seniks aga kõike head teile.